Nyiricubahiro Valentin Ndayishimiye umukuru w'igihugu cyacu c'Uburundi ahejeje kwakira umushingamateka Fatuma Mohamed yatowe mu karere ka Migori County mu gihugu ca Kenya, aho umushingamateka yaraje gushikiriza ubutumwa budasanzwe arungikanywe na nyiricubahiro William Ruto umukuru w'igihugu ca Kenya arungikiye mugenzi we umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi. Ikiyago cashimikiye kuri ubwo butumwa bwari ubutumwa bwo kwifuriza umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi kuroranirwa amahoro n'umutekano, umunezero eka n'iterambere ryiwe n'iry'abarundi bose. Bwari ubutumwa kandi bushigikiye ku cifuzo co gutsimbataza imigenderanire isanzwe ihari myiza cane hagati ya Kenya n'Uburundi be no gushigikirana mu bisata bitandukanye vy'iterambere. Bwari ubutumwa kandi bwo guhereza nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi no kumwemerera kumuba hafi aho ejo aho bukera azoba aramutswa uburongozi bw'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika. Urwo rugendo rw'uwo mushingamateka Fatuma Mohamed rwari ruje kandi rufise intumbero yo kwigira ku Burundi na burya mu mwaka uza igihugu ca Kenya kizotunganya amatora y'umukuru w'igihugu eka n'igihugu c'Uburundi, ariko ashimikira ko bimaze kugaragara yuko igihugu c'Uburundi ari igihugu camaze gushinga imizi ku vyerekeye demokarasi, camaze gushinga imizi ku vyerekeye gutunganya neza amatora, kuko ibigaragara mu Burundi atahandi mu kindi gihugu birigera biboneka. Igihugu aho integuro y'amatora irangwamwo n'umwumvikano, urukundo hagati y'imigambwe ivuga rumwe na leta canke yitwa kitavuga rumwe na leta. Ni igihugu kigaragaramo kandi integuro aho bose bafatana mu mugongo bagaja hamwe, aho bose bamaze gutahura yuko iterambere ari rya twese. Yaje rero kwiga ingene Uburundi bwabigejeje kugira bushike kuri iyo ntambwe. Muri iyo ntumbero umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi yamwiganiye ivyiza vy'Uburundi vyiza birayagwa, aho mbere no mu gutora indongozi yashimikiye yuko indongozi ku rwego rw'igihugu ategerezwa kuba ari indongozi yerekanye ibikorwa mu muryango wiwe. Indongozi ataco yimariye mu muryango nta buryo na bumwe yogira ico amariye igihugu. Ivyo rero ni nk'impanuro yamutekereye. Ni igihugu kandi camaze gutsimbataza igisata c'uburimyi, aho Uburundi buhagaze cane ku neza ku vyerekeye kugaburira abenegihugu, nta mfungurwa dukura hanze, kandi n'indongozi zose zaramaze kwitaho ico gisata c'uburimyi. Nabo nyene igihugu cabo ni igihugu gishaka gushusha uburere bumwe bumwe n'Uburundi ku vyerekeye uburimyi, ahandi hari n'ikindi cigwa agiye atahanye. Ikindi cigwa nyamukuru umushingamateka yashimiye cane umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi ni politike y'igihugu gushira imbere abakenyezi bakagira ijambo, bakagira n'uruhara mw'iterambere ry'igihugu, aho mbere urwo ruhara n'ikibanza c'umukenyezi gisanzwe gitangwa n'ibwirizwa shingiro. Ivyo rero bikagaragaza yuko Uburundi bwamaze gukura bugatahura yuko n'umukenyezi ari kirumara mw'iterambere ry'igihugu. Navyo nyene umushingamateka yabitwaye nk'icigwa kidasanzwe bashobora kwigirako mu Burundi. Rero uwo mubonano watanze akaryo ko kuganira ku vyerekeye ivyo vyiza birangwa i Burundi, aho ari imbere n'iteka ku gihugu c'Uburundi n'abarundi bose kubona ibindi bihugu bisigaye biza kubifatirako akarorero. Ivyo navyo bikaba biva ku burongozi bwiza cane bwa nyiricubahiro Valentin Ndayishimiye umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi.